Inuugujoq, sapaatip akunnerata ingerlanerani nutaarsiassaatigut aasaanerani aallakaatitsisalinnginnitsinni kingulliugallartumik aallakaatilerpagut, isiginnaarluarisi. Ittoqqortoormeermiut toqqissisimanngillat. Nakorsassaaleqinerummi kingunerisaanik illoqarfik piffissami sivisuumik nakorsaqartassanngilaq. Peqqissaasunilli taarsiullugu sulisoqartassasoq peqqinnissaqarfik paasitsivoq. 72-inik ukiullip uummatimigut suliaritittarnikuugami Ittoqqortoormiini peqqinnissaqarfimmi nakorsamik oqaloqateqartarnissani pisariaqartittarlugu oqaatigaa. Nakorsaqarnata taamalu pissagutta ajuilluni pisariaqarput nakorsaqassasugut maani taama ajunnarusimatigisumilluta. Ittoqqortoormiini juulip aggustillu qaammataani nakorsaqannginnissaa maannamut naatsorsuutaasoq peqqinnissaqarfiup immikkoortuani nakorsat pisortaat paasissutissiivoq. Nok det, vi skal forberede os på, at der bliver lange, lange perioder, hvor det er, Ittoqqortoormiini piffissami sivisoorujussuarmi nakorsaqannginnissaa piareersarfigileruttorparput, peqqissaasunillu paarlattaasoqassasoq aalajangiusimavarput, taakkulu Nuummut qanimut suleqateqassasut naatsorsuutigaarput. Tamannalu innuttaasunit ernummatigineqartoq Kommuneqarfik Sermersuumi kommunalbestyrelsimi ilaasortap oqaatigaa. Nakorsaqannginnitsinni arlaatigut ajutoortoqassagaluarpat maanimi innuttaasoqaratta aamma suliaritereernikunik taavalu atortoqartunik nakorsaqarnatalu arlaatigut ajutoornermik kinguneqarsinnaammat. Ittoqqortoormiini nakorsassaaleqinerup kingunerisaanik peqqissaasunik paarlattaasoqartariaqartarnera siornatigut misilittagaqarfigineqareersoq peqqinnissaqarfiup immikkoortuani nakorsat pisortaat oqarpoq. Vi har faktisk også hørt fra borgere, der synes, at det her, det har været rigtig Peqqissaasunik paarlattaasoqartarnera innuttaasunit iluarisimaarneqartartoq paasitinneqartarpugut. Peqqissaasummi Ittoqqortoormiini pissutsit ilisimavaat, taamaammallu peqqissaasunik paarlattaasoqalernissaq aalajangiusimavarput. Ittoqqortoormiinilu innuttaasut piffissami sivisuumi nakorsaqartassannginnera ernumanartoqartittariaqanngikkaat naggasiivoq. Vi er fuldstændig trygge ved det, vi gør. Peqqissaasunik paarlattaasoqartalernissaq toqqissisimanartipparput, innuttaasullu ernumasut peqqinnissaqarfimmit qularnanngitsumik ikiorneqarluarumaartut oqaatigisinnaavarput. Ittoqqortoormiini decembarip qaammataani januaarimilu nakorsaqarsimanngitsoq peqqinnissaqarfik aamma paasissutissiivoq. Ittoqqortoormiini juulip aggustillu qaammataani nakorsaqannginnissaa innuttaasunik ernummatigineqarpoq. Pissutsillu taamaannerat nunatsinni nakorsassaaleqinermik pissuteqartoq peqqinnissaqarfimmiit oqarput. Peqqissutsimullu naalakkersuisoq politikkikkut iliuuseqarsinnaannginnerarpoq. Peqqinnissaqarfiup immikkoortuani Sermersuumi nakorsat pisortaat nassuiaavoq nakorsanik Ittoqqortoormiinut sulinissamik qinnuteqartoqartannginnera peqqutaasoq. Ittoqqortoormiini decembarip qaammataani januaarimilu nakorsaqarsimanngitsoq, maannalu juulimi aggustimilu nakorsaqassanngitsoq nakorsat pisortaat Jesper S. Olsen oqarpoq. Nakorsassaaleqinerullu kingunerisaanik peqqissaasunik taarsiullugu sulisoqartassaaq. Ittoqqortoormiinilu nakorsaqartussaannginnera peqqissutsimut naalakkersuisup ima qisuariarfigaa. Soorunami akuerineqarsinnaanngilaq, kisianni aamma imaat nunap immikkoortuini ima peqqinnissami aqutsisut politikkikkut anguniakkat aallaavigalugit sulisinneqartarput, taakkualu nalilersuineri piareersaasiornerilu qulaaninngaanniit politikkikkut akuleriffiginissaa tunuarsimaarfigisorujussuusarpara. Taamaammallu ajornartorsiut toqqaannaq iliuuseqarfiginianngilaa. Ittoqqortoormiunut imaluunniit illoqarfinnut allanut nakorsaqanngitsunut qanoq isillugu nakorsanik tikisitsinnaanissamut isumaqarpunga uanga politikkikkut akuleruffigiuminaatsoq ila. Peqqissutsimut naalakkersuisup naalakkersuisoqarfimmi iliuutsit aamma naammagai. Innuttaasut toqqissisimatinniarlugit iliuusissanik assigiinngitsunik suliaqarput. Taava taakku ataqqisariaqarpugut upperalugillu, nammineq suliarigamikku qanoq upalungaarsimaneq issanersoq, taakkua suliassaminnik piareersaqqissaarput. Peqqinnissaqarfiup nakorsassaaleqinerup kingunerisaanik peqqissaasunik paarlattaasoqarnissaanik aalajangernera Naalakkersuisup aamma akuliuffiginianngilaa. Taamaakkaluartoq Naalakkersuisut nunatsinni nakorsaqarniarneq pillugu juunip 24-ani ataatsimiinnissamut pilersaaruteqartut paasissutissiivoq. Allatut ajornarmat ullumikkut nakorsassaaleqineq pissaqanngivilluta qanoq aaqqissinnaanerippput, qanorlu naatsorsuuteqarsinnaanerput eqqartortariaqaratsigu. Taavalu allarluinnarmut. Naalakkersuisut meeqqat inuusuttullu pillugit Danmarkimut maannamut suli ikiorserneqarnissamut saaffiginninnginnerat Inuit Ataqatigiinnit isornartorsiorneqarpoq. Inatsisartuni amerlanerussuteqartut Danmarkimit ikiorneqarnissamik piumasaqareersullu ilaqutariinnermut peqqissutsimullu ataatsimiititaliap isumaliutissiissut maajip 31-anni akueraat. Der skal være den balance. Danmarkili suli nutaanik naalakkersuisoqalinngimmat Naalakkersuisut Danmarkimut saaffiginnissuteqanngillat. Qallunaat Naalagaaffianni qinersisoqaqqammernera peqqutigalugu kinguarsarnissaq isumaqaratta pissusissamisuunngitsoq. Suliaq una pisariaqarpoq, kinguarsaqqittariaqanngilaq, suliassat utaqqipput, sulisut qasupput, ikiortariaqarput. Uani oqarpugut ukua anguniagaq soorlu tallimaqiusanngorlugit oqarutta. Naalakkersuisullu Danmarkimut suli saaffiginnissuteqarsimanngitsut Martha Abelsenip pingasunngormat oqaatigaa. Tamatumunngalu pissutaasut marluupput. Siullertut qinersinerup kingorna Danmarkimi suli naalakkersuisoqalinngilaq. Aappaattullu sutigut ikiorneqarnissamik noqqaassuteqarnissaq paasiniarlugu Naalakkersuisut suli suliaqarput. Ilaqutariinnermut peqqissutsimullu ataatsimiititaliap kaammattuutigaa Naalakkersuisut kommuninik oqaloqateqarnerminni misissuinerminnillu danskit naalagaaffiat suleqatigilereersinnaagaat. Pinartuummat pisariaqarmat ilungersorpugut Inuit Ataqatigiinni, uani meeqqat pineqarmata. Taakkuinnaanngillat kisianni aamma sulisut, qasusut, ikiortariaqartut pineqarmata. Namminersorneq juunip 21-ani 2009-mi eqqunneqarpoq. Namminersulernitsinniit ukiut qulit ingerlaneranni angusaqarpallaarsimanngitsugut namminersorneq pillugu ataatsimiititaliarsuarmi siulittaasuusimasoq Jakob Janussen isumaqarpoq. Angusagut suli pitsaanerusinnaasut Lars Emil Johansen aamma isumaqarpoq. Ukiut 30 Namminersornerullutik Oqartussat atuutereerluni Namminersorlutik Oqartussat juunip 21-ani 2009-mi atuutilerpoq. Taava piffissanngorsimavoq alloriaqqinnissamut, tassa namminersornerulerni 70-imi eqqutarput naassaanngitsumik atugassatut sanaajunngilaq, kisianni aqqutaani killiffittut isigisariaalluni, taamaattumik pissusissamisoorpoq. 2009-mi namminersornermut ingerlaqqissimanerput. Allaat oqartoqarsinnaalluni makkiusikkaluartorluunniit taamaaliorneq. Allannguiniarnermik suliap ingerlannerani politikerit isumaqatigiittuaannarneq ajorput. Isumaqatigiinngissutaasartullu uku Lars Emil Johansenip eqqaamavai. Tassa Kalaallit Nunaat Oqartussaaffiat qanoq annertutiginissaa, soorlu aatsitassanut pisuussutinullu uumaattunut oqartussaanerup piginnittuunerullu. Tassa sumiinnissaa taanna assortuussutigineqarnerpaasarsimavoq. Namminersorluni oqartussaaneq 2009-mi atuutilerneranut atatillugu oqartussaaffiit danskinit tigummineqartut nammineq akisussaaffigiartornissaanik siunertaqarpoq. Pisuussutinik uumassuseqanngitsunik oqartussaat taavalu taassuma saniatigut sulinermi avatangiisinut tunngasut pillugit inatsisiliorsinnaaneq ulluinnarnilu aqutsineq. Taakkua saniatigut suliassaqarfiit arlalissuit namminersorneq pillugu inatsit malillugu tigusinnaasagut suli naalagaaffimmiipput. Ukiuni qulini angusarisimasat annertugisassaanngitsut Jakob Janussenip nalilerpaa. Suu annertunngillat. Naalakkersuisunut siulittaasuusimasumit aamma nunatsinni politikkikkut ineriartornermi peqataasup angusat suli pitsaanerusinnaasorai. Tassa ajorpallaanngillat kisianni sukataarnerusariaqarpugut. Tassani pissutaavoq aningaasat isertitassatigut ineriartortitsineq sukkaappallaaqimmat. Aatsitassarsiorneq sunaluunniit aallartinneqanngippat. Taava nunarput aningaasarsiulernavianngilaq annertunerusumik massakkut isaatinneqartut saniatigut taavalu aamma takornariaqarnikkut isaatinneqalertussat saniatigut. Aatsitassarsiornerli aallartinneqarsinnaappat, aatsitassarsiorneq isumaqatigiissutaasinnaasut annertuumik sunniutillit arlaat aallartinneqarsinnaapput taava aamma oqartussaaffinnik amerlanerusunik tigusinissaq periarfissaasinnaavoq. Ukiut qulit tulliuttunut Lars Emil Johansen neriuuteqarpoq. Ukiut qulit qaangiuppat neriuppunga nunarput namminersorujussuulluni aningaasivik isaatitsilersimassasoq aamma aningaasivut tunngavisaqarnerulersimassasoq aammalu minnerunngitsumik nunanut allanut oqartussaassermik tamakkiisumik nunatsinni pigisaqalersimassasoq. Ukiut qulit ingerlaneranni angorusussimasat anguneqarsimanngitsut naalakkersuisuusimasoq Kuupik Wandasi Kleist aamma isumaqarpoq. Naalakkersuinerullu ukiuni qulini eqqissisimanngitsumik ingerlasimanera peqqutaalluni namminersulernitsinniit angorusussimasat anguneqarsimanngitsut Kuupik Wandasi Kleist isumaqarpoq. Asasakka nunaqqatikka ullaaq iterpugut misigissuseq nutaarluinnaq pigalugu. Kuupik Wandasi Kleist ukiut qulit matuma siorna tassa namminersuleratta oqalugiarluni taama aallartippoq. Ullaaq taanna soorunami attortinnartorujussuuvoq aamma isoq angisuujugami. Kisianni aamma taassuma saniatigut ulaperujussuarnikuulluta suna tamarmi sukkasuumik ingerlavoq qinerseqqammerluta naalakkersuisunngortitsinissamullu isumaqatigiinniarnikuulluta kikkut naalakkersuisuussanersut. Ilaalu ilanngullugit kisianni ullaaq taanna eqqaamasassaavoq inuuneq naallugu. Namminersornerup atuutisilerneratigut periarfissagut nutaat ammarput soorlulusooq matorsuit aqqusaagassagut qiverneqartut. Ukiulli qulit qanoq ingerlappat? Akisussaaffiit naalagaaffiup tigummisaai nunatta namminersornerani nunatsinnut angerlaassornissaa siunertaasut ilagaat. Ukiulli qulit ingerlaneranni marluk nunatsinnut angerlaanneqarput. Angorusutallu anguneqarsimanngimmata ajuusaarpoq. Angorusutagut taamanikkullu takorluukkagut anguneqarsinnaasutut annertunerpaamik piviusunngorsimanngitsut ajuusaarnaraluartumik. Naalakkersuinikkut nikerarneq eqqissisimannginneq aningaasallu aporfiusimasut Kuupik Wandasi Kleist isumaqarpoq. Piffissaq qaangiuttoq naalakkersuinikkut eqqissisimannginnermik ilisarnaateqartoq taamaalillunilu suliassaagaluit annertuut aammalu akisussaaffiit tigooragassat takorluugaluit takorloorneqaraluartut tiguneqanngitsoorlutik. Taassumalu saniatigut akissaqartissagutsigit tamakkua inuussutissarsiornikkut aningaasarsiornikkullu annertusaanissaraluarpoq pinngitsoorsimalluni ajuusaarnaraluartumik. Taamaakkaluartorli suli anguniagassaqarpoq. Ukiut qulit qaangiuttut annertuunik allannguisunillu pisoqarsimannginnerata periarfissat nungutinnikuunngilai, taamaattumik qanorluunniit ineriartorneq ugguaritsigisinnaagaluaraanni aamma eqqaamasariaqarpoq periarfissarpassuaqarmat suli. Nunatsinni namminersornerunermik eqqarsartaaseq nutaajunngilaq. 1800-kkut qiteqqunneranni oqartussaaqataanerunermik kissaat oqariartuutinittarpoq. 1950-ikkullu naajartortut landsrådimi ilaasortamit Jørgen C. F. Olsenimit qaqinneqarpoq. Taperserneqaranili. Landsrådimi ilaasortap Jørgen C. F. Olsenip namminersorneq anguniarneqartariaqarneranik 1958-imi danskit aviisiannut Informationimut oqariartuutigisimasaa landsrådimi ilaasortaaqataani taperserneqanngilaq. Landsrådimi ilaasortaasuni aqqaniliusuni qulit isumaqataanngillat. Namminiileriartornermilli kalaallit kissaateqartarnerat nutaajunngilaq. Men der i I 50'erne blev det så også mere konkretiseret, fordi man har haft 50-ikkunni tigussaanerulerpoq. Aammami ataatsimiititaliamik pilersitsisoqarnikuummat Kalaallit Nunaanni aqutsineq taamani allanngortinneqarpoq. Landsrådillu kattunneqarlutik kiisalu nunasiaataaneq atorunnaarsinneqarluni. Taamaattumik 50-ikkunni pisorpassuit Jørgen C.F. Olsenip isummersornermini aallaavigai. Nunatsinnilu kattuffiit pingaarutillit ukiuni qulini namminersornerulernermiit angusat annertunerusinnaasut isumaqarput. Namminersornermut Inatsisip atuutilerneraniit ukiut qulit ingerlareersut nunaqarfinnut malunnaateqanngitsoq Kanunupip siulittaasua oqarpoq. Namminersornermut pinitsinni alloriarneq taanna takujuminaatilaarpara nunaqarfiit eqqarsaatigalugit. Sulisitsisut aamma isumaqarput ukiut qulit kingulliit angusarineqartut suli annikippallaartut. Vi vil have flere nye erhvervssektorer op på benene. Vi vil have udviklet turisme. Inuussutissarsiorfinnik aallartitserusunnikuuvugut, takornariaqarnermik siuarsaarusunnikuuvugut, aatsitassarsiorneq inaajartortikkusunnikuuarput, tamakku qiviaraanni piffissaq atorluarsimanngilarput. Sulinermik inuussutissarsiuteqartut kattuffiannit aamma ukiut qulit ingerlareersut atorluarsimaneripput nalileruminaatinneqarpoq. Imaasiinnarlugu nalilersinnaanngilara maannakkut ilumut atorluarsimaneripput, imaluunniit atornerlussimaneripput. Inuiaqatigiilli namminersulivinnissamut alloriarnerat pisariaqarsimasoq Kanunupip siulittaasuata oqaatigaa. Pisariaqartutut taanna isiginikuuarput aamma inuiaqatigiit sumut ingerlarusunnertut taamanikkut erseqqissumik oqaatiginikuuaat. Sulisitsisuniit inuussutissarsiutaasinnaasunik pitsaasunik pilersitsiortornissaq isiginiarneqarnerusariaqartoq tikkuarneqarpoq. Vi synes jo fra Grønlands erhvervs side, at man skal have mere fokus på, hvad det er for nogle gode Sulisitsisuniit isumaqarpugut inuussutissarsiutissanik pitsaasunik pilersitsiortornissamut atugassarititaasut eqqumaffiginerusariaqarigut, tamakku eqqumaffiginerusariaqarparput. Aalisarnerup kisimi aningaasatigut isaatitsiffiunera allanngortariaqartoq sulinermi inuussutissarsiuteqartut kattuffiata siulittaasua isumaqarpoq. Tassarsiorneq eqqarsaatigalugu sukkanerulaartumik ingerlasinnaavugut, pissutigalugu maannakkut aalisarneq taamaallaat annertunerusumik massakkut inuussutissarsiutigigatsigu. Aatsitassarsiulernissamut aqqut naanerusinnaasoq sulisitsisut aamma isumaqarput. Vi har ikke fart nok på, at vi kan blive endnu dygtigere til at skabe bedre betingelser for Aatsitassarsiornikkut suliffeqarfissanik sinaakkusersuinissatsinnut atugassarititannullu pitsanngorsaaniarnerput piginnaanngorsarniarnikkullu arriippallaamik ingerlavugut, taamaalilluta Kalaallit Nunaanni aningaasanik isaatitsisinnaanissaq tassuuna suli angunngilarput. Nunattali aningaasaqarnikkut patajaatsumik ingerlanera nuannaarutissaasoq sulisitsisut isumaqarput. Vi har en solid økonomi i Grønland på nuværende tidspunkt. At det er lykkedes gennem de sidste 10 år at Aningaasaqarnikkut patajaatsumik maannakkorpiaq ingerlavugut, tassami ukiut qulit kingulliit aalisarnikkut nukittuunngorsimavugut, aatsaallu taama Kalaallit Nunaata oqaluttuarisaanerani annertutigisumik aningaasatigut isaatitsivugut, aalisarnerpullu piujuaannartitsinermik tunngavilik ingerlallugu, tamanna pingaartorsiutigisariaqarparput. Namminersulivinnissamullu alloriarneq pingaartorsiutigissallugu pissutissaqartoq Jess G. Berthelsen oqarpoq. Isumaqarpunga pingaartorsiutigisariaqaripput alloriaqqissimagatta aammalu suli takorluugaqarsinnaalluta siumullu isigisinnaalluta alloriaqqinnissatsinnut. Nuugaatsiaq tassaarsuaqarneranit eqqugaammalli ataasinngormat ukiut marluk qaangiupput. Taamanikkut inuit sisamat ajunaarput. Tamatumalu kingorna Nuugaatsiaq Illorsuillu inooritinneqarput. Assit ukua annilaarnaqisut ukiut marluk matuma siornarpiaq assilisaasut amerlasuut eqqaamassajunnarsivaat. Qaqqat Karrat kangerluanni nakkaammat tassaarsuaqartitsivoq. Tamatumalu kingorna malerujussuit Nuugaatsiaq aseruffiingaatsiarpaat Illorsuillu aamma malerujussuarnik eqqorneqarlutik. Ajunaarnersuaqarneraniit ukiut marluk qaangiunnerat malunnartinniarlugu Nuugaatsiarmiut Uummannamut nuutsinneqarsimasut ajunaarsimasut iliveqarfimmik unnuk manna eqqaaniarpaat. Naggataatigullu kaffisoqatigiillutik. Ullumimi makkunani Nuugaatsiarmiut misigissutsikkut qaffakaatitsivigigaat malunnartoq tassaarsuaqarnerani ajunaangajassimasoq oqarpoq. Tassa ukiut marluk matuma siornatigut tassaarsuaqarnerani nunaqarfigiumaartut eqqumagaasut taanna eqqumaarnerpaaq nuugaatsiaq taakku nalliussillugit ataatsimoorlaartussaavugut. Tassami ullut aasiit makkua misigissutsigut qaffakaapput assigiinngitsorpassuit eqqarsaatigalugit. Nuugaatsiarmiut ulloq ajunaarnersuaqarfiusoq eqqaaniaaffittut atoraat Illorsuarmiut inuiattut ullorsiornitsinni juunip 21-ani nunaqarfikuminni ulloq atorpaat. Aappariit Dorthe aamma Jens Kielsen nunarsuaq kaajallallugu angalareerlutik aajuku Paamiunut arfininngormat siuliani ullaakkut tikikkiartortut. Dorthe Hegelund Kielsenip inunngorfianut Paamiunut apissimmata umiarsualivimmi ilaqutaat ikinngutaallu tikilluaqqusipput. Aappariit angalanertik Nuummiit juunimi 2017-imi aallartippaat. Dorthe aamma Jens Kielsenip tissiartaatertik atorlugu Alaskamukaarnerminni sullualuk aqqutigaat kingornalu Manerassuarmi, Afrikami, Caribiami USA-milu sumiiffiit assigiinngitsut aqqusaarlugit. Aappariit angalanerat uiusup ikinngussuanit angalalluni misigisassarsiortartumik Erik Petersenimit malinnaaffigineqarpoq. Tamannalu DR2-kkut aallakaatinneqarluni. Paamiunullu tikimmata aamma KNR-imiit toqqaannartumik aallakaatitsivugut. Tikiinnaqaasi ukioq marluk. Tassa, tikiinnaqaaq. Tupannaqaaq. Tupannaqaaq. Pujornermik ullaarli aallarata iliulaarsimminngaanniit. Tassa kigaatsunnguamik ingerlaarpugut imaat. Tassa piffissaq eqqorusunnermik. Tupaallaqaagut angallat arlallit nuerarmata. Killitsinnaqaaq, killitsinnaqaaq, assut killitsinnaqaaq, tikilluaqqusaaneq nuanneqaaq, qanorluunniit oqassallugu nalivara. Enok Poulsenip erinarsuusiani Paamiut asasara umiarsualivimmi tusarnaartitsissutigigaa takuneqarsinnaavoq. Enok Poulsen angalatuut tikinnissaanut pisussanik pilersaarusioqataavoq. Angalatuut arfininngormat siuliani tikinnerat nalliuttorsiutiginiarlugu ilaatigut kaffisortitsisoqarpoq. Grillertitsisoqarluni arpatsitsisoqarlunilu. Paamiunilu timersortarfimmi unnukkut nerersuartoqarluni. Enok Poulsenilu aamma unnukkut tusarnaartitseqqippoq. Aappariit Dorthe aamma Jens Kielsen Paamiuni ukiut 40 matuma siorna aamma angallatiminnit tikipput. Aterfiortullu Jens Kielsenip tuppalliutigigai takuneqarsinnaavoq. Tuppallernartorujussuuvoq taanna nuanneqaaq. Uanut aamma. Ukiut 40 matuma siornatigut Paamiuliarpugut tukutuaratsinnik, katikkiartorluta, kateqqiniarluta, uanga marloriarluta katinikuugatta siullermik Danmarkimi taava aappassaa maani. Aappariit Kielsenikkut Paamiunut tikinnerisa KNR TV-kkut aallakaatinneqarnera takusimanngikkukku nittartakkatsinni knr.gl-imi takusinnaavat. Aallakaatitassiaq ateqarpoq Nunarsuarmi kaajallaasut tikinnerat. Nunarput aputaarutigaarluni ukioq manna kissajaarpoq. Aasap silassaa qanoq issanersoq silasiortunut aalisarnermillu inuussutissarsiuteqartunut tipisiorparput. Nuuk sinerissami sila assigalugu piffissami matumani aasarpalaarpoq. Aputaarutigaarlunimi sila unerisimalluni allanngujaalluni kiattaqattaarmat. Maajilunimmi ingerlatiliinnartoq malunnarsivoq allanngoqattaarpallaanngitsoq taavalu kianniarnerulluni siornarninngaanniit. Siorna nillernikuunermi juuni tikillugu. Tamannalu aalisartutut piniartutullu inuussutissarsiuteqartuulluni iluarsimavoq. Sapernusaqattaarpallaarata pivugut iluartorujussuuvoq. Juulili allaaneroratarsinnaassaaq. Det ser ud som om, at det bliver desværre lidt mere ustabilt. Soorluuna juulimi silassarsi juunimit nikerarneruniartoq. Svend Heilmannillumi aamma tamanna ilimagivaa. Upernajaarnerami ukioq manna siusinneruvoq. Imaassinnaavoq siusinneroriarami Aamma una juuli aggustilu aamma juulimi, juulip naalernerani aggustimilu takkuttartoq sialuk kujasimmillu anorlikujuk imaassinnaavoq aamma siusinnerusoq, naluara pissanganassaaq taanna. Svend Heilmannillumi ilimagisaa eqquuteqartarsinnaavoq. Juli måned vil måske være lidt mere præget af lidt regn. Juulip qaammataa imaassinnaavoq siallertarlunilu naqitsinissaffeqartoq. Aggustimulli periarutta nunarput ataatsimut isigalugu naqitsinertorfeqarnerunissaa ilimagineqarpoq. Taamaalilluni panernarnerunissaa sumiiffiillu ilaanni kiannerulaarnissaa naatsorsuutigineqarluni. Der er i hvert fald tendenser i prognoserne til, at det skal være tørt og varmt over på østsiden. Kalaallit Nunaata Kangiani aggustusimi panernarnissaa kiannissaalu maajimisut issasoq ilimanarpoq. Kitaanili aalisarnermik piniarnermik inuussutissarsiuteqartoq silagissiortuarallarnissamik suli neriuuteqarallarpoq. Una juuni ingerlanera allaannginnami qanga juuli. Tassa taamaammat kujasimmik tuttunuku aallartileraangata kujasimmik anorlilerajuttartut siallilerluni. Ukioq manna qanoq issanerpa, siusinnerussanersoq naluara. Neriunniarta taamaarujuinnaqallassasoq maannamut. Tamakkuupput sapaatip akunnerata ingerlanerani nutaarsiassaatitsinnik aasaanerani kingulliugallartumik Qanoruukkut takutitatsinni ilanngussinnaasagut. Nutaarsiassaatigullu nittartakkatsinni knr.gl-imi alakkarneqartuaannarsinnaaneri eqqaasitsissutigiinnassavara. Ajunngikkisi, aasarsiorluakuttoorniarisilu.